Halo semuanya, di vlog kali ini saya bakal sharing tentang bagaimana sih caranya mengatasi batuk pilek pada anak tanpa harus ke dokter. Jadi sebenarnya sih sempat kita bawa ke dokter, maunya sih konsultasi aja. Ya benar, kita nomor antrian terakhir waktu itu, nomor antrian 25, dan itu udah jam setengah 12 malam kita dapat nomor antrian, udah dapat pelayanan dari dokter. Terus waktu itu kita minta sama dokternya, dok tolong dong disedot dahaknya dia gitu. Tapi waktu itu dokternya bilang ini udah kemalaman, nggak bisa kayak gitu. Jadi kalau saya mau anaknya sedot lagi, silahkan datang besoknya aja. Terus kita juga dikasih resep obat, tapi kita nggak tebus resep obatnya. Nah, gimana sih cara saya membantu Nadine sembuh dari penyakitnya ini? Yang pertama itu keesokan harinya setelah kita balik dari dokter itu, saya bangun sekitar jam 5 pagi pas subuh, itu mandi Nadine dengan air hangat. Jadi Nadine dimandiin dengan air hangat. Terus alhamdulillah setelah mandi dengan air hangat dia udah agak legaan dikit. Tuh, dadanya udah, batuknya nggak grok-grok lagi. Mandi dengan air panas setiap pagi ini saya lakuin sekitar 3-5 hari, dan alhamdulillah dalam waktu seminggu, lebih kurang dari seminggu, Nadine sembuh dari batuk pileknya. Terus selanjutnya ketika dia tidur kan susah tidurnya. Gimana sih caranya? Caranya saya barutin ke dada, terus ke perut dan punggungnya dia, dan ke batang hidungnya juga seperlunya aja, minyak telon biar memberiin sensasi rasa panas ke tubuhnya dia. Dan kan hidungnya mampet pastinya ya, kayak kita orang dewasa juga pas hidung mampet sulit banget untuk tidur ya kan. Jadi Nadine saya barutin dengan minyak telon. Jadi kalau seandainya dia udah MPASI, kasih deh dia minum air putih secukupnya dan anget gitu ya, biar dahak-dahak di tenggorokannya itu cair. Tuh, gimana sih cara ngesiasatinnya? Kalau bayi susah minum, ini Nadine banget, dia susah minum. Tapi alhamdulillah dia kuat nyusu, jadi susuin anak, kasih ASI dia sesering mungkin. Gitu aja sih tipsnya ya.